¿Habéis ido alguna vez al médico, os han auscultado, es decir, se han puesto el fonendoscopio, esas cositas que nos ponemos los médicos en las orejas y luego lo ponemos así en el pecho y habéis visto que cambia la cara y dice, uy, tiene un soplo? Pues hoy vamos a hablar precisamente de eso, pero nos vamos a centrar fundamentalmente en los soplos del adulto. Y ya veremos las diferencias que hay con el de los niños, cuándo nos debemos preocupar, qué significa un soplo, qué es lo que tengo que hacer si me detectan un soplo y sobre todo, cuándo es bueno, cuándo es malo y cuál es el tratamiento en el caso de que ese soplo me esté indicando que tengo alguna alteración importante en mi corazón. ¿Pero qué es exactamente un soplo? Pues eso, un soplo es un soplido, es una cosa que cuando escuchamos, los médicos y los cardiólogos, escuchamos un ruido que no tiene que aparecer dentro de los ruidos normales que tiene el corazón. Por regla general, el corazón late y suena un lob-dop, lob-dop, lob-dop. Un soplo haría lob-dop, lob-dop, una cosa así. Algunas veces lo único que me está indicando ese soplo es que la sangre está pasando con mucha más fuerza a través de las válvulas que tenemos. Las válvulas son como dos puertas que se abren y se cierran entre la parte de arriba del corazón, que son las aurículas, y la parte de abajo del corazón, que son los ventrículos. Como en medicina clara nos gusta dejar las cosas pues muy claritas, ya de primeras os voy a decir que la mayoría de los soplos no revierten ningún tipo de importancia, sobre todo aquellos que ocurren en los niños. Ojo, porque si estamos hablando de neonatos, es decir, de los justo recién naciditos, incluso de prematuros, esos soplos pueden estar indicándonos algunas alteraciones, pero en la gran mayoría de los casos, en la gran mayoría de los niños e incluso de los adultos, los soplos son funcionales, son soplos fisiológicos, son soplos que no revierten ninguna importancia. ¿Ejemplos de soplos benignos? Pues por ejemplo, si tengo fiebre, el corazón late mucho más fuerte y mucho más rápido y puede ser que esa presión excesiva sobre el paso de las válvulas genere un ruido diferente. Pero es un soplo fisiológico que una vez que finaliza la fiebre desaparece. En los niños, por la fuerza que tiene el crecimiento, en los adolescentes, esa potencia que tiene el corazón hace que vayan apareciendo unos soplos y con el paso de los años se van acabando. Por lo tanto, un soplo como tal no deja de ser más que un ruido, un soplido que hace la sangre al pasar por las válvulas en el corazón. Pero entonces, ¿cuándo me debo preocupar? Pues me debo preocupar cuando ese soplo aparece de repente en pacientes que empiezan a pasar de los 60 años, porque, por regla general, aunque en algunos casos puede significar que hay algún tipo de patología infecciosa en el corazón, en la mayor parte de los casos corresponden a alteraciones estructurales de las válvulas, es decir, que las válvulas no se abren y se cierran correctamente, y al no producir eso deja un espacio y al pasar la sangre hace ese ruido. ¿Y entonces qué tengo yo que hacer? Pues una vez que te han detectado ese soplo, lo más normal es que se ocurre en el adulto. Si estamos en niños va a haber un seguimiento y nada más. Si estamos en adultos, lo que van a hacer es pedir una ecografía del corazón, un ecocardiograma. Entonces, lo que nos van a hacer es ver cómo está funcionando esa válvula, a qué corresponde ese ruido que escuchamos en la auscultación con la ecografía del corazón y si tenemos una válvula alterada, nuestro cardiólogo ya determinará cuál es el mejor tratamiento, que puede variar desde medicación hasta incluir algún recambio valvular. Oye, y si a mi hijo le han detectado un soplo y me han dicho que simplemente va a hacer seguimiento, como os hemos comentado, ¿puede hacer deporte? ¿Puede hacer vida normal? Completamente normal. Si la parte estructural del corazón, es decir, la anatomía del corazón, está bien, aunque tengas un soplo, puedes hacer una vida completamente normal, incluyendo actividades deportivas de alta capacidad. Así que
Lo más importante es que no haya un daño estructural en el corazón. Y nada más, hasta aquí lo que os quería comentar sobre los soplos al corazón cuando eres ya un adulto. Si os ha gustado el vídeo, por favor, como siempre, compartirlo en las redes sociales con familiares y con amigos. Yo soy el Dr. Bueno y esto es Medicina Clara, porque una medicina comprensible es posible y necesaria. Muchísimas gracias.